fonga I lunga nei porkalame. Ia o porkalame foi nei o le tala ina o le malo le atua. Ia mori mawino Yesu Keriso mo le tala le lei. Ia whawhera ia tu ia te oil nia fiafi. Ia I le suafa manu malo leo Yesu Keriso. Ia talofa lava. Ia la tu ina tu le ava noa I le sunga ia pasta kolio. Ia na te taita ina I tatou se talo nia fiafi a mata ina I tatou mafutanga. Tatou te talo. Fo ia tu lava ia te oil vi inga te ma. A wā oe lava. Na e saunia matape na ina mea sili mo I mātou. A whataitele I lo wang le leile soifo o ona. O na I o mātou mātua. E maise o mātou aiwa. Mātou vi ia oe o na o lo wolofa tu. Te mo mia na fisosoani a no lava ma o te mai nei se mea ma tu te fai anga pa ia e fiu mai te fa matana roto mai fisosoani mai le tanga tala ino o fiu ia ma o so ma tu ma lo si fa le nga e mai se yo ma tu ma la malama mo ma tu lo le leilo fina ngalo e ala le soifo ona mai so le moli mau mai ala o fiu pa ia ina yo mantu tau avi pea matana I le whea lo mahalo ma le whaorita na saunia ke wiso lo mantu li mahalo I talo ai uri nem ta upo le viinga e fo iatu te oe ai tu mau lo mantu whatau wa o mantu talo whaatoa le ri ie te tonu nei whale ma tani lo wha pa pena na sausawina le mana o lo toto pa ia talo fo I le wha unga mana na ufiu awa ne I muta pe mabai ia fitafe I pe I tonu le whale mai sere nei ala leo pa pena na moni ai le whea lo malo ma lau whao tanga ai aina se nganga mo oe lo malo e whao rau pa mangalo fo I mātou I o mātou se ma whale tonu I le suafo I Yesu lo mātou li I ole ma parao tuai Amen. Ia malo le soifua maua malo le langi mama le o umana si tia fo I le tatou mafutanga nia fiafi ale tatou talo ia la fasolo tatou porkalame nia fiafi le lei al tatou fai mea fasolo ia ono le tatou taimi ale ngata fo I lea ia wa sau fo I le maruru o le atu nei ia e whaatalofa atu I pāhanga o le nei porkalame ia au nā le atua ta mama tina mātutua ia o le malosi o le nui se o lava I whanawiti ia whaatalofa atu ia te otu malava I nia fiafi e le suafa manu malo Yesu Keriso. O lena ngata mai tatou porkalame vai aso le te nei le tusi le luasfulu ma le wha. A le lau tatou se e mai I le tusi le luasfulu ma le lima. Vai aso le te nei lena tatou tala noa I FAAMASINOGA o PAULO. Ia le fo I Yesu e atu le tusi le luasfulu ma le lima. Ia o le wha awau al FAAMASINOGA o PAULO. Ai ei la le vaenga na suia mai na pasta. O le tamalo fo I le o filiki le sa FAAMASINO. Ia le lau si piliki e se le ai sui mai ai le leisi FAAMASINO I go ia feso. Le la e su e kuna mata upu le lufu lima. Ia le o apia mai ai ia le tamalo le o feso le o suia ia filiki. A le tamalo le o filiki. Sa manga o e fia I utaia. E fai le mea la e loko ia utaia ai ku'u le mea moni le mo li mawo tuai paulo. Ia le la o suia nge o ia. Ia ai tula I mai e kamalo le ngo ia feso le o susu e kulu mata o puelu fulu lima. Ia le o apia mai e o sui la e feso ia kamalo le o filiki sa fai el FAAMASINOGA le mata o puelu sufu mal fa. Ia a tatou fasolo pela le tatou tala noanga ma le tatou fasoa nia fiafia le tatou ia le mata upu le luasfulu ma le lima. E mai la o atu ia e feso e le tu malo a le o Kesaraya. Ia Yerusalema la le Kaisaraya e se mai a Kaisaraya ia Yerusalema o le tu malo le bakauia fo e whakulanga ngā loma e pe e tofu I ku malo ma i FAAMASINGO kai pe au sa mo I FAAMASINGO fo I tu malo ia na mai la le o ia
ia feso o I longa I kumalo le o Kaisaroia. Ia, e mawai asoi, isi asoi tolu. Ia ka koe alu le Yerusalema. Ne langa lo Yerusalema mafutai ai. Mafutai ma le au faitau langa. Ia maali. Ia ma le nu o Yerusalema. Ai o ifo le o faitau langa fesili e ia. Ma fai e la ko mana o nga ia feso. Ma ke manga o au mai Paulo I Yerusalema. Ai ele me langa nga I kua. Ba ka ni fo le mata o pelu fo fa le anga su ese wala inga I fasio ke Paulo I le awala. Ia le la o ai o ia feso fa mole mole. E ma fai ia ma e tu mai ia. Ia Paulo I la manga o mai Paulo I Yerusalema. Ala o manga seki le ple. Ia fasio ke Paulo le awala. Ada ele me inga o inga le tua a basta. E fai ako e mai me a feso le ai ku ai be Paulo I oi. Hallelujah. Praise the Lord. Ale malama kele ka malo feso ia Paulo ma ko le fo I langa nga ruenga FAAMASINO I Kaisaroia. Ada a wokula ia fai tau langa sili ma mali. Ia makawa ngau ia feso mai o ia feso fa mole. E ku mai Paulo I se FAAMASINO I Jerusalem. A le lako mga onga ma le lako ai ia la po le lako plan ia fasioki Paulo la wa. Ia ai fai aku ia feso a fai me feso le ai ku ai pe o ia. No dia pe o Paulo se ia wa ko ki ka. E pe ole ma kanga nga o tusi le o kusi le rufu lima li pasta. Ja. Tu inga ku lo sunga me fa so ai ke so o kam dau. Ia le tu le fiafi. Ia. So no foi a ona le tua to mo fo I ta pu nei fa ngol po ia pasta o sawa ngela fiafi wa nga mai lo ta vale ia o to ia mai lo ma fo fa le tu la ngolo ia le tele mo FAAMASINOga te nei ia o to ma fo fa le u po le tu ia o me ia ngi me fa ko a ku po ia me ngai ia le mai ta o tu o me nga ku po mai le amta ia ole e o foi la poskolo Paulo ia po le fa po le lima ia o FAAMASINOga ia o fai le kai ngai a tilo fo la ia le fe avea inga e tanga tai u taia ma le tua inga le apostolo I le kele o faufaunga ma me le kau ma fai ai inga ia fasio tia le apostolo o le maalia la le Paulo winga lo fautana o le uma mai le si FAAMASINOga sui le FAAMASINO le wo mai ile fo le wo sui FAAMASINO le wo ma filiki le wo mai a feso o le moli mawale fai nga kai yutai e susu ia ai kasi ale ngare e manga o fasioki la apostol e manga o fasioki la apostol e mai le wo ka mo ia feso o I Kaisaroia ia wala ko ma fai e ai o ia ku ia feso inga ia mafai o ku mai o manga ngare manga o ia mai e vai ele fau ngaro e le wala ko lo a fai FAAMASINO e le wo uma mai FAAMASINOga e lua le fai inga o le mena le wo o ka pulpule la fasioki wa le wala ko lo ngar fai ko fai inga ia pe ka ma fo so e me wo ka ma ko va ai mo ka ko mo e FAAMASINO ai wa ka pule nga ka fanga me fasioki ia wa ia la me wo ka kilo le mo ka vai wo kupua ia pe ole formula langa le kilo e le soifanga la apostolo ma kula ngai FAAMASINO ne la ka ma fai la u ka ia nga le e fa ole o tia po e pe o ma fo fa o le kula nga le porkiki a ke kilo la porkiki o le tana no mai e le tu spa ia le tu I nga ka u ka ia o porkiki va nga le ka fai mi lo FAAMASINO to le FAAMASINO o uma nga o ma fa ma me ano fai nga le tu e FAAMASINO no o le nuku matu la fono tanga te mana matu la fono ale wo mai kam fai mi milo no fai aku o fai ia feso ai o ye kam fai ia mai I Yerusalem ai lama mai fasioki kan mine mai ai faf le vale nga I Kaisaroia moi sai ia ale kali la FAAMASINO la mana le FAAMASINO le e fule ku a ia mala vela vea haleluya a fai le mele manga o le vanga le au mai e fa mai kala feso le ai e leo ina Paulo ia le meo le ngofanga o la leo ina ele mafainga ka kala ma de ese mai unga nei lo FAAMASINO e fo iku e la vela vea ina ia
ia kau fai le le mi milo ai uta ia le me le ra fa solo mai ngai ngau le wang ai lo fes ia fes o e fa tau no le fam sino ia pas Hallelujah. Amangela ka dia feso mai le fa le engongo tia Paulo o ka charo ia o siki o ko fo yo ngai fa u pueli ma o fa ale ma rosti o le fi ngau ole ole la ma le ku ngai fa nga mai fe me ole ai oi amen ai oi lo mo winga a uma ba ku isi upu so ma lie ko e ba ku isi upu pe lo vo ngale fa ka fa su ko fa ma singo ia fai ale mele ma nga oi ai ole au nga me uma ni pasta ole ika ia Yesu amen hallelujah ole au nga yo me uma ole makua ili kakka yu kai i le koe pua Yesu le ka la ye Paulo wa le mea le ta la ye Paulo ole o Yesu nga maniu ma koe pu mai le i di kakka ia i utai le kuli ia au na le tu ai pe fa la wa o le famsingo nga Paulo ole famsingo nga sol kula fo ma ko ele se land and title ia famsingo nga Paulo o le famsingo nga le justice ole sol kula fo la ma ngingo wa ka ko sa mo lua ia famsingo nga bol o famsingo nga famu ma sua fa ma famsingo nga la so kula fo mo le me soli kula fo e o kula fo mo la fa me o soli Paulo kula fo mo ayu tai ale e o mana ka upunga le fa upo no nga fa me wa nga ngofo ia feso i Jerusalem mas se furu mo no tupu aso ia nga koe fo ia no le o i Kaisarai amen ia ole aso lang so o ai tai au ngau mala ia nga ngofo i lo feso lu mo fo famsingo ma bala au lo Paulo e au ma inga ia famsingo inga lo e kusa mo le mele mo dia ai ma ia le kala Paulo mo fai o ia a feso mo fai ka Jerusalem i fai ka ulanga ma mari ia avakulangi ka ngaka mo e mo dia e mori mau famasinonga Paulo au ai le mafai nga fai se famasinonga pe ale ni mori mau pe ale se la ko mau le o koe fa mau ia la ko mau ora se vai la kulanga o famasinonga e se i longa e fai mai le fora sanga ga le mori ora nga fai tau i pas e ma losi ke le dale le mori mau o Paulo pe se longa e fai mai ia Paulo i le mera e mori ia ko fai famasinonga hallelujah e al mela nga fo i lo ia feso i Kaisarai ia le silo aso ma so ai bala au lo ma e a mai Paulo como fai lo fa a makan su hallelujah e a mela nga ku poi ma ka dia le nga fai ia feso io aku ran ka nga kai o Kaisarai e mori mau ma va ku le mori aku le mau ala ko le mori ai Paulo e a mela va o i Kaisarai nga mo aku ia ka mai an ngam tau tirai nga wa ese le mele i wale a mi tonu le mele wala ko mori ai Paulo wa ese le mele wala ko mori ai Paulo amen o kwa mamao ai fa ia ko ala mala le ia feso le mele ese le mele nga ba ko mo ese le mele wa ko mala ko wa wale o le kala le i tu spa ia fa me wale fa ma ongi le mele wa ba ku le mori mau ko ba ena wa mori mau ba ena le e me ka ko inga ai ku ul me nga mori ai Paulo ia ku nga tori pasta so me ka fresh ia sa pasta le samba o mori mau i wa mai re va nga ia mai le fai mai feso o mai la ni ko inga mai fai le mori mau aku mai le vai kai menenge ku sa o fora inga vanga o le pau pepelo e lungo le pepelo ia o sa ka ko e fai aku ai eu maka pepelo era o fau angi mo pepelo o ese ku inga mai mo mo le ko fai ko fau isi pepelo ora kama fai nga io la ko maura posko e fasio hallelujah ia le la fai mo ka nga so ia o mo folo ia feso lungo mo fo famsingo le la maka famsingo le la wo pero le nga ka o pasa le wo ese menga ma fo fau ia feso la mai e fai mo mo ia o ese fo isi morianga ia o morianga ma mafa o le kelo me ia wa mai ia o le ma fai fa masingo fa senga de mau ia kai pe nei vai kai
e sau ki apolo le sau ia e oso merisipi ko le sau ka amilo merisipi ko ka ma fai eli se me e ofi mai le nga ko so i fu fa le nga ia o mafukanga ma inga ma fa la kokonga ia ka ma fai e fese me fa le nga ai me lo nga lu e mo le fi nga lo le mo le tra inga ma lo le tu il fa po fu mo le ivanga o ko foi le ke ko fa po su ivo fai ka mo mata ai fai mai nga ile ke minga la ko la po skolo Paulo ko fai ka la ile le ma lo le tu e la kula le ke lo nga ka la ifo ku pua ma o mai e ma mo ifo ku pua ia o le sila le menga ki nga i ka po lo la ku ka la e ku fa o la ka no le fa ka nga i ka dia ngal ka dia le se me e le fa ka o ni ku pepe a fe mai la fa lo mo ma la ku fungo ka fo ngai fa wo ku pua o le sila nga me wa maka i kai maka ka fa ku pua Kiana ye fesu ia o ngai la nga fudi umare ngu ka pua ile pua le e ka pua i fa le nga ia la le ka ulia la ko ku pua ye fa wi la ko lima maka ma ainga ia makele ku pero ke mau ke lo fora le fa un le fa sinonga le o maka lo suma fa Paulo ia nga fe me wo fa ma va fili ki fa un le ia o me ko fa yo ia ami so o Paulo sa fa ma lo si mai mala mo ko fa ia mo mengi kupi mo mengi kupi la poskolo Paulo ai ka kala ku ia e pe o le si fo mele le wo nge ke mi pe wo nga yo ile nga ka nga ave FAAMASINOGA fo nga ka fa le masani ko ka fa ia mo ai ia o le si le va ngo le ka ke la fi nga le o me wo le va nga ia ele ni me fo ia o le si le me ko fa fa mo ka ko ia wala kala le ko fi o mai o le i wa me ia nga le amaka le wa amaka ko fa va ai tanto ia o me wo ta kala ko fi o mai le i le ku me uma sa valo ia le fi o pa ia le tu me ya feso o loto o ia fa fi i tangata i utaia o fai mai o ia Paulo o fa pe mai pe loto Paulo e ave ia i Jerusalem e FAAMASINOGA ia kali e ko ka malo Paulo le ai o le mo fo nga ke mo fo o le mo fo FAAMASINOGA Kaisar e kukusa i Kaisaria ia ma o Jerusalem e le se nga mo fo nga ke mo fo mai e li feso o le mo fo Kaisara e ma fai anga fai i le o FAAMASINOGA i Kaisaria e ma fai foi nga fai o i Jerusalem ala me la ave foi o i Jerusalem ale ai ke mo fo mai fo FAAMASINOGA ia o le pe o nga sa ta o fo e la sunga ba so le ke amen ku so le nga pa ia le lo ia a Paulo the Holy Spirit le nga help ia Paulo o le nga pa ia fo le nga musu le nga fai i a feso o Jerusalem le ku i pe Paulo o no tia o Kaisaria se mo wo sa le sa le a feso so angi le nga pa ia ele FAAMASINOGA le o na le tu hallelujah mai ona fai atu ai lea o Paulo o lo tu o i luma nei o le ona fo FAAMASINOGA Kaisara ia le winga nga kala Paulo o le ke ku luma o luma mo fo FAAMASINOGA Kaisara nga ke mo fo mai li feso ale me la ko ave ia o Jerusalem e ka wa fa i do FAAMASINOGA le poko ka dia ka malo e mala malama ke le Paulo tu la fondo amen ele se ka mai ka ngaka Paulo e ka mai ke le Paulo awa a fai ua le a mio tonu lau le mea le a whaasala ia e ka kaulanga o woki ai a fai e a mio tonu e le ka kaulanga o woki kala le a Paulo le mori mau Paulo ma wa le vua a maka le FAAMASINOGA e wa whaasoro le FAAMASINOGA e ala i mori mau a fai kaulanga sili ia maali ia ngo mai o Jerusalem ia le fo ia uma ko mai le bango ia Paulo e kari ko Paulo e kusa malonga mori anga le fai mai mai a fai e a mio le tomu po o fai se mea mio le tomu e ta tau ona o woti ai o ke le musu lava ina ia o woti fa me kama lo a fa pele a mio komu le mea o fai e ka kau o ke le musu na o ke e ka kau langa o ki langa leo kisol pula fo a leo ke fi na watu i le mea mongi ma le a mio tomu e le ka kau langa o ki
Ave mai foi malo pe oki. Ya. Walo e loko a Paulo e oki o mal fina ngalo le tu a. O malia Paulo le ale me o ia. Ya. Wa ia kali kongu ale me waku ya manofo ai. Ya ole ola le male malo e fa va. Ya o se o ngata u fo mo ka ko iri ka kile ka ke Paulo a. Awa vai mai Yesu a o se fa maulo ma ola ona wa e maua e ia o le winga upunga ye e maua e ia o le ola fa va e maua e ia le ola fa va a o se fa maulo na ola ona wa e maua e ia le ola fa va a o se fa saunga le mulo na ola ona wa e le maua la ia le ola fa va e a koe sau foi lalo lisi foi upunga veme se a le au ngā i tangata ke maua i le lalo langi uma e maua i longa a le a foi se mea a vatu i tangata i ko kongi i longa ora Hallelujah longa winga ka ua kevi kai pei o le mele ma fai e Paulo i ngā malia Paulo o le ale me o ia ea ngā ke karia a le mele vinga o koe Paulo pasta o le ami o kongi Amen. Ele fa pe a mai loanga fa ku le Paulo ia fai lona ko fa unga PCC a fa le yo le fi nga ko le ko nga le tu ile a mi tonu ile bele nga ke mori mawinga ya o le nga ke kala ia Yesu malona malo ia mai se le ko ku mo yo Yesu na ye ot wa le i kaka ke le ia kanga ka yu ka ia fa me ko ku mo Yesu ya ma ko a fe ka ile mele o le si vai na ta ua le fa kali la ko se mesia o ile e sau kan yoka afi o ile malu e ai le no ui me fa le po di la ua ma wala no ka ko fa ya pa se ko di pa sta ia le tu le fiafi e se ma na yo le tanga no le tanga o va ta si ma le tu o le ai ka ma fa ia yu ka ia ma ko i fa mo le ma kam fai fase ser ma fo o famsi ia a kali mai le famsi ia o life e sila fie le famsi e ia I ku e a fie fo nga ia lang fai unga pe ale sa ia a kali mai apostolo Paulo o le tali le tangata ua mala le fina ngalo le tu e kai me fesi ngia I tanto no ngal venga ma fina ngalo le tu e se le mana I o le tanto tali atu tanto te tali le upo le li I o tanto malama le fina ngala o le tua ma le upo le tua e tanto te tali atu I me o le nei o langa ma soifuanga o lo soifua ma tanto o lai ia ua pe o na fiang pe tanto te le o tau ma tangata ia au lo tanto tau ma nganga le anga ma le isili o mena no fu le vani monimo ma le poli ia a ona le kei me o sufa I tanto ia o tanto la ngona ina pele sosoani la nganga pa ia mo tatu fatu tu ile upo le tua wa le ara mo ko I fi wa yu ka ia mala ko ko inga ma me uma le kam fa ye e fa se se fa msi ia ale wo kula ia Paulo mataliat ba ngai le tala no to tanga tai fa tu muina le mana le nganga pa ia ma tala no ile ami to no ile se fefe ele se fefe tala ile ami to no le tua o si la fia via Paulo ele oki le mere ele oki fa msikongare la wonga I le le mere kama fa ia U ka ia ma kama fa mi milo fa msikonga so se bangoa e fa siote o ia ale o kanila poskolo Paulo anga o I loa e se me o solia le kula fongo I ka ia po le maru po la cosa linga o ke le fefe fo I oki tau tala tanga talo ia ile nganga o le tu fa pelo e Paulo se me wanga I loa e wakau le oki anga ia mai l'apostolo Paulo o ke le fefe fo I oti yo ngisi ka mi ka ko fefe ke wo mai le oki ka ko loa o ka ko soi fu ma tanto o la fatasi ma le tua ia ma fai el fina ngalo le tua la me ke pole ke le o pol ma ri pole oki o fe la vale me o lo fa penga pala awina ile tua lo soifua ia e au ona ma ngalu ai e ta la ile ma lo le tua ma fa o tanga te wiso ia o te pole ma ngai fo ile popo me le fianga le tua ile soifua ngala apostolo Paulo lo le Paulo a mi o kongu me la oki e oki a ko e mauro ngora
e oki a ua iai longa kaui ma whakalikali e urufale aku ia i le mālo le tua. Sila fia rawa ngaka o lai e lai pisa vea kuvairu. Ia mora mea ngā pia whewhe oti. Au nei le tua ma le loto atoa, ia ma iai o mai tutonu o vaelua se i vane lau whaafonga mai. Ia la mea ke poli. Ia wanga wala inga e pole ke whewhe ke oki. Ia o le isinga mea e ke longa ke le sao e le mālo le tua. Au se lui tau fo i mo i tātou. Ia a whaiu e mai mua mai, ia o e ui fo i nei vaenga o e sila fia. Ia e le tusa mai whina ngalo le tua. Ia soso ni atu le upo le tua ia te oe soso mai te tonu al wha tanga. Ia o tātou i o kupo a whawhita au ni wha lawe lawe le tele o taimi. Ai ma ngai anu tangata e o mai wala awa le tua. Alo o whaia le ame o tonu ma au o nei le tua e le whewhe leoti. Ia vidia le tua, ia whaapea vo i o ora ngā makua i se lau pasengi ale soifua ma ia tātalo pe i le tua e lana whatu munga na ia tau masuasua ia tātou te mwhai ai ono tātou te te atu o mene ke leo whaasosonga ma kufukufunga le whawhisanga i malapo skola le ngakai ka mwhaika ngaka e le peki longa soifua i le kinga ia ai leo whaavai e la postolo lona ola whareanganga kala ngoa mai au lai kumu whareanganga e whawhenka ko lo lai kumu whareanganga le kala ngoa mai le ami o tonu o le atua wa ingis kai me kala ngoa mai whanonga ko e sel le saunor kala ngoa le sika e sel maa ngai roko whanonga kala ngoa mai e kumu le whaunga e tumu le ami o tonu o le atua kau kala mai e mapo ko e sao le ne kau kala Aleluia ia le ni e ana mai la laua o malo le kau kala ngā Paulo ai koe ai te kau kala i lo ia feso maari e am fai mai lungu inga pe lai fai mai e Paulo e ade ia i o ia kaisa ia ki e ale wa umai ngana kolosi ele nga e o so mai fai upas fun kolu fai mai ua mawai aso ona o mai ai le o le kupo a ke ripa ma perenike ia i kaisa rai e te alfangi ma feso e le fai upo le sfun bali toro inga ua mawai ia fela fola inga le wa muka i FAAMASINOGA le sa fai nonga i fai upas fun ma le lua ia le wa me i ma sfun ma le kolu o le wa si mai ia ke ripa o le tupu vo le o herota ia o herota a le o longa i makauri o le ngo herota pe se famous name vo le fa pi i lupa ia i ngo o kupu ia kai kasi o la kua i ngo i ma i ngo ele la fa me wa mabaya so ia kalun FAAMASINOGA polo a si mai lo ia a ke ripa ma perenike ia feso i kaisa rea ia fa me ngofo ma umi ngofo i ma feso ia nga fai mai lo leo o fe lo ai lo le ma ka ulo ia feso ia ke ripa o lo ia ile ka ngaka sa mo e filiki sa fusfusia filiki i le mo i le fusfusia i ke mingi ai o ke le lo po le ase me ese ser nei tamato o ke le o lo po le ase me ese ser ale mak fai mai makua i kaka mai ai utaia o le mele manga o i utaia i fasio ki ronga kale ai fa te kai e li ake lipa ma lau sunga le wolo sumbai inga ui a lua fesosoangi mai i le maka upu le ke como fai le su ese se fofo le se fofo le toma ia e da mela ma fai umi o mafuka ia kupo herota ma feso i sa o le upule i o le sa mai fer fangi po le mai fo ale le asiasi mai ia feso ia e mai la le ia Paulo le sa fusi filiki mutu ai ia le ma ka le ko u ma ku lu ma FAAMASINOGA mai o ma ngati fo ile mo o mai i lu mai ma mai ia ko i ngai o i Jerusalem ia ma fai ka ulanga le sa fai fo ma ko i lo ia le mo wase ko amen le mo wala se ko ai fa fetai o le unu susu mai a como ai ki mo fiso so ani mai maka u ma ia mau ai se kusi fo ile ko e mo mori ai o ia Jerusalem ia Paulo ia pero wi kala nga mele wo mai ka ko ta u le wo mari si ba ngai ma ia le wo mai ia herota ma e asi mai ia fiso ia ka u lo ia fa mar malama ko ia fiso e ile ka makale sa fusi e filiki le o mari te mi ele mo waso mai
Ia le tu ia pe ole ese mari pe ole fa solo al fa msingo polo ma molianga fo ngari na si lunga si fa msingo ngai wa ve ngai ia pe nga uma ku filiki wa filiki va ai po anga ko ngafiki wa la lo fa pe o kala ku si me wa lo fa filiki ia yutai de la ku foi ai oi mai mal na ku ma fa mai yu ka ia nga fai lang fai unga ka fai ia fai e foi se bena ke mau el kula fongo e ongo a fia e la poskolo i mei e moria ia o me foi la le ku ia filiki o ko filiki fa uma nga ia kai ia la pasi e polisa msingo ia le mai a fesu uma foi la nga ba ia fesu o mai foi ia ke fai ka nga sidi mo ko ingo yu ka ia o me foi la nga fai o mai fa makala mai a feso ma mai ma fa leanga uma nga fa leanga feso o inga ia fai ia peiser fai unga fa msingo inga ia mau se me fa sala ipo ia ele se me ngamo o le nga o le foi la uma mo foi ia feso mo fa msingo ma fa msingo le foi la ba ku feso ele foi se me o mo ri ni ka nga ile nga ke kula fonga yu kai o le loku ma me uma la kala ko nga kai kai ia la wo mai la lo fa so mai le fa ngol meta pule e lo sumalin ia nga vola ka ko vai ko le foi la wa maka nga sa uni feso e pasi fam singunga ia me ia se ngai ale la ku ku e se fo ila ma ngai mo le nga ka au ngai le ku po fe e va ku ile si le vole e va ku nga la mo ko lu winga il fa ku ia va ku nga la fo ie ku pu lunga fa ku la poskolo po e se ma ngai o tanga ta fa to mo ki pi ile tu ia uma ku ska se o fa ia onga sa ile au to spai no fo ma kongi le la papa uma kongi ka mai seko fe lolo seko la po seko ke le pero le kala fa ia onga kongi ma seko le fa solo el me la po mai kako ele mang malo le kongi le ele ma foi inga mang malo le seko fe lolo le ku se la kala ngol fa ia onga mo ko fonga ma fa so le o se fonga ia le malo le ko me la iki ele foi inga o le me la po e pe fa penga se fuang o le ha ka ma fa ia yu ka ia mo li la poskolo ia mo se me ia o ka ngi mo ia ngo ka ika foi o ka le la va ku wa ila poskolo le e mo fa ia ngi mo fa masino ia ngo ka ma fa fa pe un mangar ngar ki apolo le fer ka ni aleluia ele o malo no e ka ma fa me ia e ka fa me ke me ia ku le sile ia ese fo ele si saura la sa ka ma fa ia ko so me o ila ese ma ngai lo ka fa ku ma ka sila mi to no savadi tu sama pole tu aleluia po afika fenga ka ke lo fa sana e ki savali ya mar filem savali mar fa ku ke kali ku fo ku inga ma ko fonga la ya ngai mai ya ke kali ele mango ma lo le li ele ngao ya e ke le vesi fu ya ke fa la mo le pole tu ai ke fa sanga e fa fika no me o me fu pe o le sia o ngale e se fonga la apostolo po o ngeia e ku ia i mau fa singo nga ku inga se ia ma ku inga le fa vai ia pe o wa nga so fonga le pe e fa so ka e le mali po le tu aleluia amen ia me malanga le sa fa singo mo e le nga fa makala mai e feso i le kupo o ke ripa e fa me le kala al kupo a ke ripa o ke fia fa longo la ia paulo amen o ke fia fa longo la ia paulo o le a se mea o ia paulo aleluia ai lai ma ngai ole o ese foi la me le wa mai i le tala Praise aleluia o le pe le wa o fa masingo le wa fa makala uma feso ia ke lipa malanga so a kau le ngala o mai o le mori anga piko o le me piko sili langa mori mau mai ia feso langa o le ku o inga e tangata yuta ia fa me wa ese ka ku o inga le kala ia ko e kala i marka ngaka i mo ia Yesu uoki amen o le vai langa fai mai le fai mai la ko uoki Yesu ai fai mai Paulo ua ko e ku Yesu o le winga nga le mele o fa masingo i ia Paulo fai mai mo sui wa mi milo e Paulo ku la fomo ho ile amose
Awa ese le loku le wa fa'apu e Paulo makala ia koe markanga whane mea a feso makala i mei markanga kai mo ia Yesu ia au oki ala lai whai mei feso ala whai mei Paulo ma oki Yesu au koe ko e whai mei leo o kupo a kiripa o ke fia whaalongo lai kanga taia mea lau awe manga o ma a kiripa a gai o ia feso e fia whaalongo lai a Paulo a taia ia ngai fai upe lua sifun mali lufo lua ona fai atu ai lea o kaisara ona fai mai lea o a keripa ia feso o te fia whaalongo atu fo ia i le nā tangata o fai atu o ia a tae ao te whaalongo ai ia te ia o te kariranga a feso ia a keripa mai mea a keripa o ke fia whaalongo vo lea kakanga mai lo leo o feso ia o kai aula e ke whaalongo la e kakanga ngai mo ia pau pa se ko di pasta wa ka ka o su pakala ia le tua ia peo le situ langa le ele saura poskolo Paulo e kala i mai whaale au ngal tu la fon o le melinga saura poskolo Paulo e kala i mai Yesu mal whaarta ele i saufo ele ia fio mai Yesu e whaale au ngal no fio mai Yesu e whaamau le tu la fon ngal Paulo mele kam whaila poskolo Paulo o le kalio Yesu e vea maari i ma whaola i leo i tangata ia pewe o le si mele pe e whike ngai fo i le tūlanga i peo tomi e tomi le timi ia mena poskolo Paulo e le whaola inga se si se perkuning e whaola inga tanga le loko fo kia ifo e kalia Yesu e vea maari i ma whaola i leo o le si fo i le wa e koa kele la uifo kupua le wa keni o me foi ngai fenga kainga Galuega ka le moli mau Paulo ia Yesu mal farka ia le foi le karikongo le koe ku mai o le Yesu le fe mai la ku woki le fe mai woki ia o le talito nunga to la apostolo Paulo ke riso Yesu o le toitu ia o ia le fe mai tanto wale le malo le langi po le malo i fa ba le tanto te tau sinio então foi mai le apostolo Paulo e ka la ia kui ia sia ma no e fa penau na fa la inga le telo tangata ma liu mai le fa o tanga le tu ia ma ngai le vai ngale pe o tato ia pasta ia o le o fia fa lo le tu po fo ia le tali mai la apostolo Paulo ia ma se fo le sai fa ngale la apostolo ia le fo le fa lo ku po la sa ia fa mai nga sa mo le mai o sau moro mai whangari si whanongo po la se kūranga o ie ka kare nga sai kia mangongo kia ia pewhuran tau pulen tatna umana whao matu nga la unga la poskolo Paulo ia whiriki ma whapenga nga la ngonga ma malo le tu ia e whapenga fo le tali la apostolo Paulo i le vanga le tali no tu la apostolo Paulo i le tu langa le maunungo le whao nga ina i le tu o le soifua ia ma whamanianga le tu i luna o langa ia whapea fo tātou sa moa e mai sila tu e mai moa ma sila mai fo nea fiafi ia o ia le anga leo le tu ia au ona ma inga lua i le tu ma e tali tonu i lo loto ato ia e whaia le tu ma le lei ma li aliva vengo le tu i lo soifua ia mai sila tātou o la o ona i le tu nga lua pe ma whamaoni mwhanangorango whatuatua ma whaia le ami o tonu a le tu ia e le pinea so tātou tau te maua le manuia e le ngate tino nei o loo soifu tātou wola ia a o le malo e whaapapau o saunia e le tua mo tātou Aleluia, amen ia o le ala wa kai mai lo Paulo te tonu mele i kupu a keripa ia whaia kulole o feso ia le tupu e makanga ka uma wa kongo lewa ma fuka ma ali i to tono ni pala ko konga ma kongo ni mewa lewa ma i Paulo lewa fia mo i kupu malanga au malanga le ya o le kanga ka kongo nga le manga o ye i te e pasioki ai o ke le lo se me e sorikula o ke o lo se me fa e o fa sala pe pasioki ni ka o ke le lo po le se me o se a Paulo o fai o le ala i fuonga whasa. Amen. Ea kua kuno leike i le tupu. Ea, po le asa nga ia kala e whai mai, inga ia mai sanga mo li mau mo se te sosoangi i le mau leo whai a kua ia.
ia feso e ngake le iloa se me sala i pau. Amen. Ya. Pai me lo leo o feso. Ya. So ni mai tupu ya ke i se mea inga ye fai. Mam so i se kusi foi le ave o ile si FAAMASINOGA. FAAMASINOGA ele mori mau po le se me e wai ele ma fai nga ave se pauka. Ai le se me fo le se mori anga fai ro koi. O le pauka me le ele fai langa ave sai foi le se pauka pe ale se me o se mori anga ave e FAAMASINOGA. E ka kaula ka kala fa sa lo ko ye paulo pe ave pe ale se me se kusi foi le FAAMASINOGA o se mori anga. Pa ro lo pas. Ia o le ua kakalo feso ia ele tupu a ke ripa maa ia maisanga fesoasoangi maisanga fesoasoangi ia o fesoasoangi revi o le ae kam whai e whawhau se me mori ia kusa kai pea mora ka whangare la ki kilo kulafo o e whiu ke wa e kulafo o pe se me o mori ia ele sika ngakare kam whai mori ia o e alu wha awhia saurunga alu lalo o e whiu a ki kilo kulafo ele ai se me e ma fau lo se si agua la fonga e kama fai e so ani mi le la o le kupo ke para o kakalo e fes o le sa usi le la sa fa fonga e ka le le nga fusia mai e filiki ma o le sa u peke mo se ai ki fa se ku se mo le nga kam ko fai ari o si fa ka u ala le fa mai le kalus pa o alo fa i fes so i ka ka i kai e kei mea e ke alofa le ngaka e whaire me le whekau. Kusea le ua alofa le ia wheso, le FAAMASINOGA. Kau whaire whaise mea e kari e le mga o ngakai o mai whaise mea mo le la poskolo po. E skai me ke mga o e whaire mea lai mga o le sika ngaka. Ala e kei roa, ele o se mea le whekau. O ele mea le lei. Ngai lolo lai o e ke le mga o e ke sala le mea le la kam whai ke muli mule o. E kam whaire ke whesiri le sika ngaka. E pe nga umangi se whanga. Ele ke umai kam whai wakui o pase ko le leang. Sa ka umai FAAMASINOGA. Ka ngai lolo e feso ele se me o sala ipo. Lau lolo e unga FAAMASINOGA e fuli le la kosko. An mene sa le ngai yoi ki a pome ko kongo mea. Lau e lo e feso ele se me o sala. Ana fo na ko a pai o e kupo ke a mai sa fo kuanga a mai sa so e pe e fa penga se fo e fa se o nga fo mo ta tau sa mo le pe o e si la fia fa pe o le kamale ai o lo le me le a mi ko mo le fai lo fai o ai le mo le mai ke o fai ko fai ko kinga la sa fikai la sa fikai per me le si de ia fe so ko ma se kusi ma se so ia o kai lo mai le ku le me o kan fa sa o no au ka ko ku ana mo walo ku ana mo yo le fa aki le nga ku le afie e o me le ma la ia le nga kai lo a inga ia ka kai na lo ka inga a voi lo le me o ka mo fa o ka ngo lo le mi o to lo le tu ia ese foi me pero finga no le ku e fa am ko no so ai kam fai le pe o le kam fai le ka la inga ia mai uma le ku e fai ma o nga mo chato ni me tau ma se fa ma lo se fu ma chato mo lai ia wa pe o le sia ka le ka pe vai ia o le ai mi milo ar ki apo ia wa ka uma me ia ka so fu o ma fo ngai ma fo o ma fo ngai anga o ma fo pe uma me sa ka ni le sa mai ma fo ngai anga ka fai e mi milo se me ngai a wa ngi isa o le me la ka fai le fa tanga ma lo le tu ai fa kai fo il loco la poskolo po a vele ma fa mo ni anga fo so fo mo tato lo nei le tu po le ale u e fanga mai sa e se sifo po fela ai mau per to vai ma ta fi mau il fa tu alleluia ia ele tu ne fa fast alleluia wa la o mo ron ka mo nga fa pulo le ia fiso o ke le manga o e fusi se pa un kama mo mo ia ku o ko e ta o le fa unga o ka ko kusi ile fa un nga no se mo ni tu nga ia fa un mo ia nga e mai fiso lo sunga le tu ele mo fa o ke le manga o mo mo ia se pa un ka o fusi ai le se kusi fo le fa ma ia o le ni mo ia nga mo ia ba ku ai ave la o ia pio le masta au kuso ai sa au kuso la fai mai pe o sa mo foi lo su o le keiso le vanga uma
Amen. O le vanga umore case. O le vai ngafai mo filiki e le ia se me fa mau ki e mo ia nga Paulo i le fua pasi mai ia feso. A le fo ua e le ia se me la mangingo ar sa moanga al fa singo. O ke le ilo se me sala ni kana. O ke le ilo la se me o le fa sala i o ia. No moina ka mo ia. E se ma ku ia ku inga ia ma mo mau ia mo ia nga ia nga o mai kana e fai tau la sini ma ni no. Ia ba le o fai lo kuma kana ka yutai. Al lisi me ma ngai le baka kire me ole me ai foi fam singo mai o mai ai ke le o ka po ia le kule le Praise God. Bisa le ka mo le kule a o yuka ia ole ku ke ole ku ke ole ko ke le o ka po ia muri pa ale fai lo mai como i ole fionga le tu e me ka mi anga vi foi kai foi Paulo lu mai il me le fa ma si ya mungo a o ki fi pa i di foi le o na ne tu ia nga muka i foi ile keisi i muta o kule lu fu lima pe me feso ele ma fai nga o mo ia ko se ka ka fusi ia ma sai ai le se kusi foi le fa ma ia e ia ni mo ia nga o ma fu ai ma sai mo se era o ingala ka mo foi lai ele i wa fa masi ngai Praise the Lord. Ele mo wa sei uma fa masi ngai il mo ka o le fu lima usa la fa e fa pui ai Paulo ai sa lo ko ai e pule ai ia nga me fa e fa ia nga mo ma o ye ka ma ka la ia mo ko nga au ai nga sia ke ia la ngai fa ka nga filiki ali basta o le ka la filiki le ba mo ia sia ko ai ko Paulo ma au ia eu vou lá le ka fa ka ku pa ia o ke le o si kusi me ko mo pui sa o loko sa o loko ai le tu Paulo ia fa nga nga fa ka la aleluia nga pe ia la ka o le fusi ia sa ia la sa o loko a Paulo ia mo pa ia Yesu e vai vele ia e fai fa ma si go ma o so mai ma la nga Paulo aleluia e a mi ele ne fia sa mo e fa fo ne fia ole mata upu kusa ole ka upu o pu nga o Paulo e ala e FAAMASINOGA inga o ia ia e maise pe on ka u foi ele foi dia ne ia uma koso ele si FAAMASINOGA o leva pe ala solo e o na le tu e ka kuli ia po le ale mele nga o mele nga o yutai o manga o yutai ia fa sioki amen ia e ba ai o inga wenga ile mano le tu kusa le o le whailoanga o le Hamilton pe o sa moana kusuka. E le o ngā inga le Hamilton, o lea e kau ma whai a Paulo, e moli mau le mea moni ma le Hamilton. Ia ka ngā mori pastai? Ia le tua, ia, o ke langa mo langa whai whai tatou ko kalame le ngā le whiawhia. E pio vai ngā te tele ia le koe ma whai le tite ia kuso, o lau vai ngā le iuka ia ma le kuso rau o le kukangi. O le kukangi le mai mo mori la poskolo FAAMASINOGA ia pe o le ku la poskolo ko le ku le kalia pe molia ia fa penga mangi se fo o lo sa sa kangi mo ku ai mo moli mayangi me vo male lu mo a fa pe o ku nga ia ka fa ki a po le mo moli mai ku nga inga ko fa se lo ma fo malo ia fa pe fo ia o angi me sa e so fo mai ola e ka fai foi ar ki a polo ko e vaku ia ki o inga e ko e fo ia i kua ia e ma ngai le kali la poskolo Paulo ranga kali foi ia funga le e ma fo fa le nga ngai so fo nga male ia wale sila va nga sa fa penga nga lo ko le nga inga la poskolo Paulo inga ua maka nga fai e Paulo va venga ma o fai e Paulo va venga ma fa ma lo ma ima kukuli ke mongi o le manga le o le tua le poskolo Paulo o ile sile vaenga penga maka ika ile fi maka ika ki Apollo nga le kam fai kopi mai e nga o fa kai kai me nga fai Paulo ma ia ma la poskolo ia o ko fa kai kai le fenga ko fai e o me ale tua ka ke le kopia o me ale tua fo ai mai le tua ia o e ma ana me alofa man fa ma a mai le tua le mana ia cha pe va tu le tua le mana ia cha
ele fa peki ngofo ka ko mau le mana o le atua le mangarenga a ma fa ngai ka ka yu ka ia ma fai mai ya po ia ma ka fai fo le fidi e fa kai po le se manga ya ngai ia era ko fa kai ka fa sanga ki a polo ia me ka puli fa fa o le ngina vala va se tu lo o le mana le tale la apostolo Paulo tua inga ma mea ia ta ma fai tanga tai utai o ia le fe au fa missionario mai tele ngore malo le tu ia pe le si me to fa manatu mai ata to le fe fe ni ta to te mana o mia le mana o le tu i me ta to te au ona ma ta to ngalu ia na fe toso ina ma le fa ta fe so le apostolo Paulo i fa misinoga ma tu inga matu ia ele i vai la apostolo Paulo lo tu pe ma moli ma wat le ngaka inga kali ya ku inga pelo ai ko mo moli ya ku mal fe au le tu o le tala no la apostolo Paulo le tala no mai o le fa tu muli le manna o le ngana pa le ne foi a fia fita tu ainga ma mai se la tu mai mo fa ma ia ta tu sa idi mo wal manna le na foi Paulo ia va venga ta ke le sa idi la fa o lo ta ko ke le sa idi se si lava mea ai tatou te sa i le talo ana pongi ma faatuatua i le atua o le au le agi atonu o lē na totofi a te i tatou te maua le mana le tatou te tuma te teʻi atu ai ia i faiga le rio nei le lagi tamafai e faaneaga le soifua ma leo le auauna ai o tatou momoli pea le feʻau le malo le atua ia iāina se finagalo mo le malo le atua ia ma le faafetaga ia pasta faafetai ma le avanoa ia leli e o se fe au leo ke maua mai e au tutono nei ma ta upu le kako kala moe o le tu mau o Paulo i longa karikongu ma longa whaatua tua ia Yesu Keriso o le ku mau o le talitonunga o Paulo ia Yesu le nga bala uina oi o le whaamanosi fo nia fiati ia e tu mau i le whaoratanga ia e tu mau ia Yesu ma lona fina au angi pe on sa mole au na le tu ni te o le makua sa a le sa o ki apolo a ku oi nga a wala ese le na i mai ki apolo e fa vai pe koso ese ka go mai le mano le tu a te au lo ke mo ya un ta ni ti o le tu mau o le au na le tu i le fa maongi mo lo ka ku munga ya Yesu mo lo fa tu ya Yesu e te so anki Yesu ia ke ia makari komu e tu mau o ia komu ona whao ia no se te au whamaro si mo i kako nei fiafi a whaifo i e teri kari Yesu e lau soifua ia o le awa noa le lengi mo o ke misi ke le ilo lo lima minute e ke le ilo ngi po e ke le ilo ngi po e ke le ilo a tai au fai sau filinga rewa e whaafonga mai e le i whewhea Paulo leoci. Sa ku mau lava Paulo i lona talitonunga mo lona whaatuatuanga ia Yesu. O Yesu pe oki pe ola o lona talitonunga e whei a maliu e whei loa ima Yesu. Ia tui natu leva noali au na le tua. Ia e whai se talo i whao tanga. Ia le tua. Ia tātou sa me te tāno le li fisosori mai. Fa pe foi o e mo mia le talia Yesu a vea mali ma fa ola i lo soifua ia e le se vai le tano le foi se me fenga tai le tua te lava le fa maoni o lo loto i le ali ia e fai e le tua mo o ia le so ni atu ia o le anga pa ia a fa pe lo e fia mana o tano le fa lo tano na lo fa tai mai po le talo ia e pa ia tu le mano le tua i lo loto le nei po fe lava e iai a fa pe fo e mai ia la lava le tu nga tu langa lo e il time nei le se me fenga tai le tu ta lo fa tu ia ma talo nei talo e fa ia le tu mo o e matalia o e lo na ai ngane fiafi ta mama to vi ia o e lo a wo ma to talo le e ma tu ina tu lo fa na ia o e lava ta ma lo fa pe na mo mia lo fa o tanga na e feta lai lo o le vai ave fua le aiso na tau o matou te talo le li e pa iatu pa iade pa ifo le mana o lo wanganga pa i lato umo e ngā lala ma mo mia lau whaao la tanga le li e whaasa o loto i le awhiawhine nei talia o ia le li e i lo ainga i le mana le suafa oe Yesu Keriso lo matou li i mo lo matou whaao ia i lau whaasa o lo tonga
whaamamai le toto pa i o oe o asese o angasala o awhale tonu ia whaamamaina i le mana o lo toto tatalo lau whaamalo longa i lunga o le tumuai se o le lofi o na vai tatalo le whaatumunga ma le ngalue alo nganga pa ia e te whesoso ni atu i lona loto ia avea oe ma whaatuatuanga ma ta ia le taitaina le soifua malona ola e vi ia i oe lo mātou tua a whetai ma vi ia oe e sui le whaoletanga vi ia oe nganga pa ia e whaavavau lo mātou li o no Yesu o mātou wole ma walau atu ai. Amen. Amen. Ia awhai iso ngase po so mai nei fia. Ia te tonu mai whaatuatua ia Yesu. Amen. O ia e mālolo o e malo mai. Thank E you, leo mātou, Jesus. ia e whaonga e le atua le me whai ngā ruenga. Ia Hallelujah. e momoli atua, ia le te talo po se upu whaala e au. A o le mana o Yesu, ke riso po le Yes. swako Yesu. Thank you, Jesus. E mālolo ai oe ni. Hallelujah. Ia tātou te talo le whaatuatua. Amen. Whawhiteitele Yesu e ala Thank i you, lau upu. Jesus. Hallelujah. O mawhoina e whaailoa mai a i mātou lau Ia oe whio. taba. O whaalapa. Yes, whawhitai Yesu. O lau suafa Yesu. Ia O le oe suafa e mātou mālolo ai i mātou o Thank you, tanata ni Jesus. whakaile. Whawhitai O ai Yesu. se tasi o te talo le nei te talo lo i se ma. Ngase mātou ke le o i loa atua. I lo suafa ma manu Yesu. Yes, E thank you, mālolo ai Jesus. o ia nei a fiafi. Whawhitai O lo Yesu. suafa o lo ia le ola. O lo suafa o lo ia le pule. O lo Hallelujah. suafa e te mu ai te mu. Jesus. O lo suafa e whaamālolo ai o tanga. Yes, O lo whawhitai suafa e Yesu. whaamasino ina i Ia mo oe, mo le ni ia lalo. oe, O lo suafa e to tutuli uma i e tuli lai. Hallelujah. O lo suafa e tau taku e lau whaipa malama Yes, ma manu mo le whawhitai ia o lo Yesu. suafa Yesu. Thank you, O lo Jesus. suafa le Yesu. Mātou te Amen. whapea tuai. O lo suafa ma Hallelujah. manu o lo Praise suafa your wonderful e name, Jesus. mālolo ai lau whanau. Praise your O te wonderful name, talo Jesus. matu inatu. Hallelujah. Yo lato Glory, ngase glory, mani mai glory. ia te o Yesu le Amen. ni fia fa ta Yesu i lau fa mālolo ngai lau Whawhitai Yesu. fa. Ia Tu oe. mau mo fo ia tu ia te o lo lava Praise ki your lo wonderful mato name, tu. Jesus. Ono o Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Fa ta tere te mai lo wanga le le ia fia. Amen. O mai au fo le por kalame. Ya nga le o i lau upu au malele nei po. Holy Spirit. Ia tupu maola i loto po fina ngalo Amen. lau whanau ia So whanau sorry. sia fo i se nganga o tau whaavai mai. Se Hallelujah. tasi fo i sa te talo le whaolotanga. Glory. Mai se lau whanau o Jesus. iei ni ngase mani mai. Alue Ia atu. mātou te tai Ia tonu. atu. Paiane O mātou ifu lo whātua haole. I le mana le suafa o Yesu ai mai so lau upu. Whawhitai Yesu. E te whaamanuia ai lau Ia oe whanau. tama. Ia whaamanuia o le nei po. Thank you, Jesus. Ia mai ma le au Yes. nanga tama. Ia Ia lo anga le suafa. nei oe whaalau tele le Lau nei. whaamalolo Fale ngai pie lau po le o. nei au nanga. Ina Lau ia tele ni a whaaunga. nganga e whaalongolongo. Whaatūnga Ia loa. tele ni a nganga e whaolaina i au Poto auna. malusi. O lo momoli atu i lungo Thank le you, nei ala Jesus. leo. Ia whaamanuia fo i Praise lau your auna mo le wonderful whantua ma le kale Ia si e ana le nei no whanga. Ia e mai se o lau whanau. Whaamanuia. Ia o mai mo mai le nei Whaamainga po o whale mātou matai. Ia So tu for mawatu ia te oe o lava vi inga Yes, whamangalo se Jesus. upu o le tusa. Ma lau whaafonga i le suafa pele o Yesua. Talo maole atua i le nei e fiafi. Whaamuia fo i le uso anga i mai. Ono le Hallelujah. suafa Yesu. Praise your wonderful Amen.